Pathian chibai bûk ang u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhûng ah um zong zongte u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, a thiltih ṭhat zong zong chu theihngil suh. Ani chuan i khawlohna zong zong a ngaidam ṭhîn a, i natna zong zong a tidam ṭhîn a. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, kan crusade-te, kan lâng camp program ṭanpui la, a inbuatsaihna hi kohhran tân malsawm ang che. Zanin ah i hming ah kan thiltih apiangte hi i ropuina puansuahna lo ni sela, damlote tân damna lo ni sela, lungngaite thlamuan in um sela, sual in a phuarte phelh lo ni sela, he inkhawm hi kan dam chhûng zong ah kan hriat reng tlâk i malsawm inkhawm a lo nih theina turin, i khawngaihna kan Lalpa Isua hming in kan dil a che. Amen. Le tunah chuan kan ziaktu kan sawm ang a, kohhran thupuan ngaithlak u. Pathian in i mau ei pui tak zet a, lâng camp a ni tâk, a tawm ni tâkte haw ei pui tung a, mang pan pan em i kiti lai in, hun tawp lam i vak tung ziang ta. Thâk la le um thim a, a bang chu hileh Pathian in a thagau in ei pui ti a kichian a, Pathian kiang in kipâk thu i gen uh ahi. Tuni tâk ah i kimat di dan uh puitu bialtu pastor, sermon speaker a pat ngaithâkna hintin, Pathian chawihoina la sa dingin Pi Eliakim, Tangval Manglalzawn, Lelawite, Nungak Dimsawnziam, tawh Nungak Kim Gracie Lelawite a pat a Pathian chawihoina la ngaitha ding i hiu. Chuleh zing program hi follow up program ahi ta, dâk 10 leh kim ah Pi Pathian biak kikhop sermon hintin, speaker a pat ah ngaithâkna um kit ding ahi. Zia gual bawk ah chun dâk 1 leh kim, chuleh zan lam dâk 7 a le i bawk ding ahi. Zia chun tuni tâk hun ah hin kipâk tak mai in, Lamka lam ah, Lamka Pastor Bial ah i pastor pau Reverend Vanlalchhuanga tawh Pastor nu R. Zonunmawi ei lak in a hung pang thei uh, pastor pa tuai awm in a hung pang uh. Vaiphei pau in gen mai ka tin, Lamka lam a pan kipan e, he tho dingin ka tak a sang a, kipâk um ma ma in, lungsiat tak mai in mêl hetna in, chutna mun un hung dinpiak leh kipâk um e, Reverend Vanlalchhuanga, kipâk ka um e. Pi R. Zonunmawi, nu ahi. Zia ban ah chun i kochuam KWS lam a pat in le simtu a hung pe a, Chairman Pu Ngampu, ama le i lak in a hung pang thei, kipâk um a, hung dinpiak leh pha e. Kipâk um e. Chuleh kochuam dang a pat ah simtu a hung zosiate haw leh tuaidinsakte haw chu Lal Jesu min in chibai a hung bawl ahi. Zia chun zing hun ah i program kochuam committee dan tak kan chuk khawm ahi. Speaker pau hi counselling centre in lam ah nei ahi. Zia counselling centre na hin khamthei bawl mi pasawm lam hi etkol a nei a. Zia hi kuama panpina umlo in, ama hâtna in leh Pathian sung kawm in zia counselling centre hi ama'n a hong ahi. Ziaziak ah chun kochuamte haw in i kithuapi theina ahi kha leh ti in, bang em khat bêk ah phachuam ngei ding a ti in, committee in zan i tak khan genkhawm in, Sunday school zing kikhop ah hin, zia pual ah hin, counselling centre pual ah hin thawlawm lâkkhawmna um ding e ti kha mipite'n he hitin u. Zia hin nidang ah thawlawm i choi gual uh hilo in, neukhat sa thim in, pocket lam sa thim in hung kuan hitin u. Zia lam ah thagau mangthaite haw, khamthei bawl ah, nu leh pa le he talo, Pathian le he talo ah a etkolteu haw, ama in mani hâtna Pathian sung ah a hinate haw i panpi theinau, i kithuapi theinau ti in mimal tin in i pan theinau ti kha he in, zing leh tawm ngaisua chiat dingin, i chu mipi het dingin ka hung puan ahi. Zia ban ah chun zing khu sum sim ni ahi ta. Zia hi department tin ah sum dawlte haw leh financete leh upate haw'n i het ding un ahi. Pathian dan hi a hlu ber a, kan inkhawm ah hian hetiang special item te hi chu kan ti zen zen lo va, mahse Pathian thlarau pawlna te kan han dawng a, mi pathum tur a maw ka tia, hei pali zai tur an um a, a rualin zai mai se han ti dawn ila, an hla kha inang dawn si lo va. Chuvang chuan rawn kal pawp pawp mai se la ṭha nge. Pi Eliakim, chumi zawh chuan tlangval Manglalzawn leh a lawite, chumi zawh chuan nunghak Dimson Jem Vaiphei, a palina chuan nunghak Kim Gracie leh a lawite. Tikhan a dawtin rawn kal mai rawh se, Pi Eliakim sawm ila, in rawn zui zel dawn nia. Pathian lopina ding ka pawl lam lam dan ti lam sam. Moria tlang ah ka la Isak a, vui liam lo. Harsa ka ti, a van mai lo e, Lalpa, thilbang tur ka thil in, dai ma ma ka ti, mahse i rinum zia ka hriatna tul lo ni. Bawkkhup in i ma ah ka lo kun e, i ta ka ni, i thu ang ni zel rawh se. Kum harsa le ralṭin tawh ni mahse, Amen ka pe lo, kei lo che Lalpa. Amen ka pe lo, kei lo che a ni. Engna ding e kikher ti in ka buai fo ṭhin a. Vanduai bik a, eng lam khuanu mi ruai ti in, mahse Lal kona chu a nung ka thinlung ah chang lo ngam zia reng a ni si lo. Bawkkhup in i ma ah ka lo kun e, i ta ka ni, i thu ang ni zel rawh se. Kum harsa le ralṭin tawh ni mahse, Amen ka pe lo, kei lo che Lalpa. Amen ka pe lo, kei lo che Lalpa. Ka deng e, lei ke ka deng e, i thu ka tai thu zual zel a, ka du berte aiin ka thlang tawh che a, ka sum tawh e, ka dam lai nung zawng pawh. Bawkkhup in i ma ah ka lo kun e, i ta ka ni, i thu ang ni zel rawh se. Kum harsa le ralṭin tawh ni mahse, Amen ka pe lo, kei lo che Lalpa. Amen ka pe lo, kei lo che a ni. Bawkkhup in i ma ah ka lo kun e, i ta ka ni, i thu ang ni zel rawh se. Kum harsa le ralṭin tawh ni mahse, Amen ka pe lo, kei lo che Lalpa. Amen ka pe lo, kei lo che a ni. A lawm awm e kha, zaithiam deuh deuh kan nei nual ti te. Tin, thiam vang hrim hrim a zai chu in ni lo va, ka thiam e ti a rawn inpho lang in ni lo va. Kohhrana Pathian thlarau hnathawh lo thleng kha kan chet chhuahpui ve hrim hrim ang e tih rilru kha ropuiin ka hria a, a lawmawm hle a ni. Lalpan malsawm cheu sela, a aia mawi zawk, a aia thiam zawkin kan Pathian fak zel turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Le tunah chuan ṭawngṭai hona kan nei dawn ang a, a hmawr bawkna hi Upa Paukhawgin Singto in helai aṭang hian a rawn hmang ang a. Zaninah hi chuan ka duh zawk a chu na mah ila, i ta ka ni, na chung in i rawng ka bawl ang, ti hi kan rilru ah hian awm sela. Isua pawh khan thi in min chhandam a. Chuvangin, lehkhathawn a kan hmuh ah chuan hlau leh khur in in chhandamna thawk chhuak ro ti a nia. Chuvangin thil ti avang a ni lo ve ti a ni chung hian, nitin a kan tuar tur, kan paltlang tur hi a tam a ni. Tuarna pumpelh tur zawng hi chuan ringtute hi inhlan lo phawt ila, tuarna a lo awm pawh a i hming a ding nghet turin min tichak rawh ti a inhlan thar pah in kan za in i lo ṭawngṭai ing u. Lalpa, i khawngaihna min hmuhtir leh avangin lawmthu kan hril a che. Zanin ah hian i hma kan lo kun a, chibai kan buk a. Kan speaker sawm zui nghal ang. Kochuamte i lawtinna mai intin, la sa ding neu neute bang hem hung kisuang to a, pa um a. Pathian hin mihingte hi i hi thei khêl hi dingin ei phût ngai pua. Numei pakhat kha Lal Jesu'n a Mizo pau tak in a ti thei tawk a ti a ni, a ti. I hi thei tiang hi ding i hi kha Pathian a kipâk ma ma zing a. I hi thei khêl hi mihing in hi i go sek a. Zia hi chu chapona leh duâmna chi khat ahi sek a. Ahinla mihing hin hi thei neilo ah a siam hi kuama khawvel in a ki um pua. I hi thei vang chu a kibang pua. I hi thei da, i hi thei kha chuam chiat kha hi. Dan ni phat tak leh Pathian in talent ei piak Bible ah, talent koltu kha bang gual in a supung em? A talent a kolsak kha bang gual in a enkol em ti kha etchianna Bible ah khan i mu. Hun le theina Pathian in ei pe chiat a, zia i theina ei piak kha bang gual in, ama doi gual in bang gual in i mang em ti kha etna um ding ahi. Tu'hinle i theina zat chu, chuam ah khan i thei dan tiang in biakin kikhopna in pâkna la ama ngen ah sa thei um hitin, ahinla a kiang ah umte haw ziang le la, a ha sak deu a ngai deu a sak leh kaikawi ziang khop a la sa theilo le um hitin, hite khan le le lam zaw tak in lim tak in khut a beng thei tho a. Hi gual ah chun i thei dan chiat i puakkhawmna khan Pathian hi a lopi sek a, Pathian hi a lopi sa him him a, ahinla Pathian lopina kha i tâklang sek kha ahi. Hiziak ah chun i theina i chalo in mang zel dingin i kichial a. Vai gei ta sa sa, kei ua hi gâl muang lo gam ah um ka hi ua. Dâk 8 tu hun tuam vel haw chu chate haw khawlai a pawt le kiphone zing kha hi ta. Tu hun vel tiang biakin kikhawm haw kha chu khai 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 kiti thim zing i a thawm i het le le. Gâl muanna mun ah i um le le, gâl muan lona mun ah i um i hi ziakin a kihebit thei pua. Tu hi chu lum tai tiu aw ti hun kha ahi deu thim ta keu lam ah chu. Nang u chu ha ko pan pante la hi ua, i ziau hi a kituak lo khop mai a. Tuzan ka ginchâk lopi tak in Lamka Pastor Bial tute, Lamka lam ah chu Tângphai Synod ah ka pau ti di dan hin a, Pu Chuangate nupa'n a mêl ka vak mu. Amau hi a mêl ka het tak tak, ka kihet chian tak tak ma uvin Counselling Camping Centre a nupa'n un ei hung ve ua, an chang ei hung puakpiak ua, ei hung ve vang vang u tichun ka kimêl het tua khatvei mai hilo in, KNPte haw, keu un zia lam ah kohran meichhia la ti haw hi, keu un zia lam ah khun KNP ka ti ua, Christian kochuam numei pawl ka ti ua, hite haw bang a hung pui châng uh um a, KKP, KTP i titeu hi a hung pui châng uh bang a um a. I gual ah chun Pathian lalgam na keima mimal ah ka sepna hinle phatchuam ei ngaipi ma ma zing ahi va. Da um tak in Pi Mawi a natna a pha pua. Ama hi khatvei Hill Town ah bang program chet le hem ka thugenna in la a sa ka mu masak penna hi. A nungâk lai ah vak ti hitin, Mizoram Synod Choir vel ah hile a la pang ahi. La solo hi thiam tak ahi. A la a sa thiam hi ka sa ma ma zing a, a la thu a hoi bawk tawh, a la thu ama chêng bawk a, a aw a hoi bawk a. Khai aw, nungâk nalai hileh kha ka ti thim a. Hi hi, pastor nu khat in la sak sak ing kha le hung kilawm mang lo ding ahi, i ti bang le ka ngaituana in a um a. Vangsiat um tak in damlona ziakin, lemchâng tak in Shillong khawpi in ka va kimu khawm u. Pauchapna a kei lei het sek khel un, amau hile kochuamte'n pauchap subject ding thak hung lut in ngai unla, tu'hin gâlmuang lo gam ah, Mizoram ah nuam tak ah um thei ding lai kha gâlmuang lo gam ah pastor na hung sêm a nau hi hun tiang tak um nalai din ka gingcha ta mu hile, i chung chung ah chun damlo kha, Lamka doctor vel ah etsak mai mai thei chi le hilo ahi va. Hi chun pauchapna i het zui u le poimaw ma ma ding hi'ntin, Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitin u. Pathian thu thiangtho Johan lekhathot, Johan ah hin Chanchinpha Johan a um a, lekhathot a um bawk a. Lekhathot lam hi Bible tawpna lam pang thupuan nai lam kha ahi ta. Kei Holy Bible choi in, pêk 300, New Testament ah 352na nuai ahi. Johan pakhatna, bung 3, châng 1na, Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitiu. Johan pakhatna bung 3, châng 1na. Ngai tiam un, Pa'n ei hepina ziak a Pathian chate ei sak tâk hi a nasana lawm lawm e. Zia gual ding chu i hi him uh ahi. Ama chu khawvel in a hetlo ziak in eihaw le ei helo ahiu. Ngai tiam un, Pa'n ei hepina ziak a Pathian chate ei sak tâk hi a nasana lawm lawm e. Pathian thu thiangtho mun dang vak sim be nalai hitin. Rom bung 8, Rom bung 8 châng 29na a kipat in Pathian thu ngaitha sunzawm hitiu. Romte bung 8 châng 29na pat in, Pathian chun a chapa chu unau tam tak lak ah cha piang masa pen ahi theina dingin, a hetlawkte chu a chapa gual hi dingin a guat lawk a. Chun a guat lawkte chu a ko a, a kote chu thiam a chansak a, chun thiam a chansakte chu a chawihoi sek hi. Simsuk zel nalai hitin u. Zia thute ah chun bang gen ding i hi ta vem? Pathian ei lam ah a pan chun kua'n ei do thei ding a hem? Ama chapa hial bawn hawilo ah i leng ua thasâng ah hun pepa chun thildang zosia le a thawn in ei pelo ding a hem? Pathian mi têlte chu kua'n hêk thei ding a hem? Thiam chansakpa chu Pathian ahi ngal a, thiamlo chansak chu kua a hem? A hung thi Khrista Jesu kha ahi. A hing ut hi, a tho kit ah Pathian khut changlam in a um a, ama chun ei pauchap piak zing hi. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei hitiu. Lalpa, tuzan hun ah numei naupang, nupi upa a lian a neu, Shillong tâng ah thingtâng mi umte haw, kochuam chuam chuam, biakin chuam chuam in tu zan hun ah hin kikhopna unaute'n le a mang u. Zia lak ah chun zia tak mun a hin kei leh ka unau mi bangzat a hem nangma be dingin, nangma thu ngaitha dingin, nangma chawihoi dingin leh nangma damna kinêm in Lalpa ka hung khawm uh ahi. Tu zan hun ah hin aw Lalpa doi tak, ka mamaw zosiau hi nang in la he. Mamaw hi ka kihet sâng ua phazaw hi nang in lei doisak zaw. Tu zan hun ah hin la thu thilhithei chu hung chawisâng inlang, ka mamawna dungzui chiat un la thu thilhitheina chu mitin chung in hung latsak zaw dingin ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. Crusade i mang a, lâng camp i mang to a, thugen hi sunzawm to pek kha i hi ua, tuni i thuteu kha vak taisan ziang thei in ka kihe nai pua. Hiziak ah chun sunzawm to zel hitin, Pathian thu hi kua â dingin a khoi tak pen hi a lak a hi, ziate â ding ah chun a phachuam puai ti lam hi a um pua. Ziak ah chun tu zan hun ah hin piangthak hi kihetchianna chun va upa bêk nai kileng le a pau kam chet uh ka mang het viat viat, nidang lai gingtu masa vak ti hitin, keihaw lawi neu lai gingtu masa haw khan, tua i pastor za um tak, pension ta i pastor za um tak haw, lawi haw i gam sung a fan lai u, thugen ah a vâk lai vel hun lai et vel u khan ti hitin, counsellingte hi a nei u, Pathian thute hi a gen nasa ua. Zia tak ah a kidot seknau chu thugentu'n mipite kiang ah a dot sek uh chu, la na vâk tam, a kiti sek uai chu. La piangthak tam ti sâng in la na vâk tam ti mang ven tiu. Chun, piangthak nailote'n Pathian thu a hung ngaitha ua, Pathian thutak a hung hil u, zia tak ah chun hetthiamna a hung nei u. Tulai pau kam tak ah a hung piangthak phat u leh, piangthak tai ti lam ma sâng ah khan ka na a vâk tai ti ven tiu. Zia na vâkna ka gen pen chu nidang lai in piangthak hi kihetchianna, piangthak hi kihetchianna hi dam lai ngei ah hin i nei Pathian in i a phal ahi ti hi Bible ah hin ei hilchian in ei muchian ma ma zing a. Piangthak hi kihetchian lote hi a piangthak hi ngal, piangthak hi kihetchian lo chu a um thei ahi mai thei. Ahinla zia gualte chu a gim, a gim um ahi chu. Piangthak hi kihetchian chet lo, kihetchianna, piangthak kihetchianna neilote kha piangthak a hem, ahilo vem chu vang chu, a chalpang u hin piangthak diktak leh diktak lote hi tuni tâk in ka nêknau in caretaker quarter ah khun an ka neu a, chowkidar quarter ah khun light zia lam hi a vâk vek ahi tak khua thim ah, light siamtu umlo a hem tak vel ahi ti vel haw ka kiholim lim lai. Mi khat gen lo la hem a ti, mi khat in, lawipa pa chu vak gen a, ka gen a ti, ka gen a ti lai ding a hung lût a. Tichun, a hung lût kha, ahileh a hung hol, a hung hol a, a hung hol a, a hung hol a, hi kha light chu hung vâk mai chu. A sia hem ka tiu kha, a law ngaina hilo, zia tak ah an ne sia kha chu a off dan ka thiam u. A vâk ka doi u leh a on dan hi ka thiam u. Zia chau chu ka hi thiam u ahi. He kei Ahileh a thiampa chu a hung ah, ti khan a hung khoi ah, a siatnate chu hung hem ahi. A tawp ah chu a khoi tak a hem kha, a vak sut ahileh a hung vâk a, a chia ngailona haw kha le hung vâk. Ei gual deu ahin, piangthak leh thiangthaklote hi tester vel a hem ahi, i vak bang khat hung vâk pet pet a hem. Piangthaklote hi i vak et ahileh, a nâk kui vom a hem, a bil lang khat hi a eng a hem bek hin um leh pha di dan ahi, kihechian lo ahi. Ahinla Pathian neitu chu Bible ah chun ama ah hetna a nei hi a ti. Tuzan hun ah hin bang a ti pianthakna hi ti tak ahi ka gen tam. Unaute haw, tu'hin hung taisan kit ding ka tin, kei chia tang ka tin. Vainung ah ka nung ah hin nang uh hiltu ding um lo ding ahi ti lam pang ka muanmawna chu ahi kei pua. Ahinla chanchinpha genna ding kot kihong hi a haksa ta, chance hi a haksa ta. Zia sung ah hin, zia ka gen sung ah hin chanchinpha thutak hung hetsak leng ka nuam a. Tuni hun ah hin kichian mang lo in hung nusia ing ka tin. Tuni a i crusade sung ua ka thugen hi nang le ngansia inlang, thina lui kam ah la din phat leh, buai nei nuai in, thi theilo in, zotna ding lam buai tak in, hi ta khan i gen gual u khan, zotna ding lam helo in lam a sâng thim tak in um khan a ti hi ka laupi khop mai a. Sermon lopi ngainop um maleh thagau chawm lo hi khawvel in a tam tak zet a. Mi ei sulim, kikhop sung dâkkâl bangzat hem a gen u leh le, i taw le kham lo um thei ahi chu. Ahinla thagau hinkhua na vakna piang dek lo, i pel ah kichai ziang hi a tam khop mai. Hi chu kua hi ti ka demna hi lai zang pua. Tuzan in haisan ding ka ti ahileh le, ka haisan theilona chu i khawvel umdanteu hi la. Kei vang ka mawl gual gual hi, ka kam ahile thu gendok mai ka hi. I khawvel uh hi la sawt ta din ka gingcha pua. Shillong ah kipat a hin luang bangzat hi Lamka lam ah vui tei tei dingin lampi haksa pum pum ah Mizoram ah vel hin bangzat la hung kipawdok diam un ka he pua. Ahiloleh zia hi thi den a haksa sa vui ding bangzat la um diam un ka he pua. Ahiloleh a gam ah thi puk puknate gâl le hi sam lo. Tu'in le khenkhatte'n a têl uh le hilo, a gam sung uh tuma naicha in le Mizoram sung ah a veng a veng a ni min a hung kaisuk a, ziate khan zia hun kha bangma hilo, a sungkuan kuan a thi puk puk mai uh. Tunaichate ah hui tawh gua hung kithua hile gam khat chu huipi nasa tak in a bei a. Zia gual in tukum hui nun dan haw bang hi, gawzuk dan haw bang hi Manipur lam khun leh mak ka sak ui chu. Hiti hi ahi ta. Ziaziak ah chun dan ni phat tak leh i thil nei zosiau hi mangthai intin, i hinau zosia hi dinpi tâk, thamuanpi tâk khat le um pua'n tin, i sîng ah, i vei leh i chang ah, i nung leh i ma ah security ei guard ding, meithal chawi neite ziang leh muanpi theilo hun ding hi khawvel hung kiheidok tho tho ding ahi. Zia ni phat tak chuleh i muanpi ding pen uh chu Sam ziktu'n, thina lim guam thim pen haw ziang maleng leh, thina lim guam chu a haw sin chu ahi mai thei. David hi a thi teu thei khop mai ah, gâldo mi ahi. Gâl kidona mun ah hin a chanchin Bible ah hin kizik seng teu teu lo ding ahi. Chau leh basakte, lau umnate, gâl in a sukkhâk ding zat chuam chuamte, a haksatna hi Saul in that ding a delte zat chuam chuam kha Bible in chu i mu. Thina lim guam chu khatvei chu va taw hile kilawm. Ahinla mi genna chu a la he kha leh hi zaw mai thei. Ka pute pakhat hi i sermon thupi ua lût nailo kei. Ka pute pakhat hi ka chanaute thingtâng in a umna lai u zi chun, ka chang in Lamka school kai dei koi u, ka pute in neucha hi ka lua a. Ka kikham kham in ka chanaute khan lekha thiam thei tak insung â ding ei kineppi tak uh, ka insung thasâng uh kha insung â ding ah maban a eng theina ding ah kha haksa sa sa Lamka'n school ei kaisak uh. Ei kineppi ma ma ing uh. Ka thei kham kham ah khan school chu ka kai a, ka thei kham kham in thil chu chuam tulai ah tangval dukdak lo haw um chan hi ka thei kham kham in ka zil to a, ticha chun keima in ka ki enkol a. Chanaute'n paisa ka bei phat leh thingtâng a nasêm kha lekha ka vak thot to a, paisa mamaw thute, monthly fee ding, tuition fee ding, geography ding ti le hen le amau khan he talo a, fee ahi phot le hung thot mai ahi ua. I kha haksa sa sa ding thot uh ka um a. Hi lai chun ka luana in neite ka pu hi thi ding kuan a la um a, thi ding kuan, damlo hi a um a. Ni khat ka school kai kâl in a la buai se ta. School kai i ka vak tun ahileh, la min le hung gen gen zing, hung ko ko zing ei ve, a ti ua. Damlo kha la buaipi lui lui mai u. Min ti la nâk nâk chu ka ti, mithi kuan hi ka mu khâk ngailo ahi, zia masang ah chun. Ka uniform ka sut ah ka bag ka koi a, a in u chun ka chawm lût a, a kiang in ka va kitung ta. Thi sual a la hi ta. Kochuam upa he ma chu pa pha tak hi ahi. Kochuam upa hi khêl in pa fel tak leh pa pha tak ahi. Pa mawl bil bel zing hi ahi. Bible hi tawh kikhen ngai mang lo khop a. Zia gual ah chu Bible ngaina ahi. A thi kuan a thugen chu ka na khang hi châm zing ahi chu. Thina Jordan pal gâl kai a haksana lawm lawm e hung ti ahi chu. Thina Jordan pal gâl kai hi a haksa ka sana lawm lawm e hung ti chu a pau kam nunung pen ahi chu. Pau thei talo in minute bangzat a hem kha a um a, a tawp in haksa sa le le thi hun a tung tâk ziakin, chunglam kona, ama â ding ah chunglam kona a tun tâk ziakin haksa le le a chia gâl kai kha ngai ta tho tho a, tichun a thi ta. Sam ziktu chun, Leng David chun, thina lim guam haw ma leng le, a ti. Judate, ahiloleh nidang lai Judate ngaidan ahte, nidang lai Greekte ngaidan ah Greek tuanthu pakhat ka sim khâkna chu, i thi ding phat hileh lui pakhat hi kân ding a um in a ti. Greek thu a tuanthu a la um kha. Zia hun lai Judate hin leh a la he hi din ka gingcha, thina lim guam ti a mat veu zing zing ui. Lui pakhat kân ding ahi um ah i thagau in. Zia chu mihing gam leh thagau gam kikhenna gamgi chu ahi. I thi ding phat hileh thagau gam ah umte khan, taksa gam ah umte thagau pui ding ah hin long a hung sawl sek un. Zia long chu longpu, a long hektu kha mi pani ahi vin, a min nasan le gen uh, gen lat dang ka tin, hi lawm lawm pua'n a ei ti piak tho tho ding la hi ua. Ziate chun mithi a um phat leh, gâl lang khat lam mithi khua ah kipat chun mihing gam ah umte a thite thagau pui dingin a hung sek un. Tichun zia hung pui dingte chu, a chuan man uh long ah, a chuan man ding uh, tulai i pau kam tak uh, a bahara, kei u lam pau kam ahi chu, kei u Manipurte chu maw. Lawi pau khat in hethiam pua'n la haba a ti. Hilele a dik tak ah chu bahara ahi. A bahara ding kha a neilo u leh paw nuam sek lo a ti ua. A puak nop loteu chu a in kiang vêl ah hin ni sagi zia thagau chu a vâk vai sek. A veranda vêlteu, a lupnateu, a roomteu, a in kiang uh hin zia mithi thagau kha ni sagi sung a vâk vai. Ziaphat tak chuleh ni sagi a tin ahileh chu, mithi khua umte khan mualpho a kisa ua, mihing gam ah mithi thagau zia gual um ziang chu a pha puai a ti ua. Mi ni sagi zaw chun, tichun a nop a da ah, mithi khua zuan ding ah chun a thagau a paw sek uh. A insung mithi, mithi khua chia theilo khawp a zia gual ah mithi khua a zotna ding ah bahara ding neilo khan a ti lo ziak un, a thi phat uleh a mit ua hin coin, paisa thîk a koi sek ui tiu chu. A mit langte niu leh a chalpângte uh ahi. Tu hile mithi khenkhat a chalpâng in thil hi i bek tet tu te, kei insung zia zaw kha phal lo. Khoi a kila sawn hi, nidang lai tuan thului lâk tâk lo a kipat kila hi chu. Zia chu a bahara ding ahi chu. La thagau bahara ding. A buai um tho e nidang lai tu hi. Hi chu thutak tak ahi, Bible a tin i hetthiam ding dan uh kha ka vak gen lat phot ahi. Sam ziktupa chun le la he hi di hi. Sheol, leikukhuk thim leh tuipi sung, tuipi thim kuk maite hin Setan chênna dingin nidang lai Judate chun a ngai u. Thinate hi a la huphur tak zet u. Ahinla, leng David chun a hechian khop mai a, Lalpa chu ei chingpa hi, a ti. Lalpa chu ei chingpa hi. A nuai in bang a gen em? Bang gen ti mu, bang a ban kha. Tasam pua'ng ka ti. Lalpa chun David chu a neucha kipat in a ching a, a pa belam a veng a, naupang neucha chu sakei bak nei in belam a pe ding lai in le Lalpa'n a veng a, savawmte lak in le Lalpa'n a veng a, Lalpa venbitna ziakin a pa belamte chu David chun a hukdok sek a, a hung pi ding ah a veng zel a, Israel leng a hung hi tichun a veng zel a, haksatna kâl in le a veng zel a, tichun ka hinna hi, ka hinna hi lâk a hung um a, mithi ka hung hi a, mithi khua zuan ah ka chia a, thina lim guam ka haw lai a têksia ka hung hi a, bangma bawl zo talo ka um in le ei taisan pua'n a, Lalpa chu ei vengpa hin tasam pua'ng ka, ei vengpa ei venna chu ka tangval ka neu pat in ka têk chan in tasam lo ding ka hi, a kihetchian hi maw le. A kihetchian dan chu. Nang in la ginglel sek em? Khawvel ah Khristian hinkhua zâk da um pen chu ginlelna hi ahi chu. Tasam pua'ng ka. A nuai a hung gen a, i thupi ua lut nailo, dâk 8 minute 15 hi ta, keu i mut un ta. Thina lim guam haw ma leng le, thina lim guam haw ma leng le, thil phalo him him lau pua'ng ka. Nang ka kiang in la um ngal a, hallelujah. Nang ka kiang in la um ngal a. Bang a ti zia hi ama'n a ti thei. Zia ti theitu i hiu hi ka doisak tak zet a. Zia i ti theina ding uh chun mitin in, mitin in zia i ti theina ding uh chanvo chu i nei u. Chanvo ka ti chu le hethiam diam un. A Mizo pau ta diam ka he pua. Tunin sûn in, sûn an me, thingpi me i siam u. Âksa a saw chiar u. Plate in a hung hawm u. Zia tak khan bêl lianpi tak in a huan u. A sung ah umte zosia chan ding ah i chanvo ahi chu. Kuama khan kei le hung kei ve, ei pansak aw ti ngailo in i va daw a, i chanvo kha kila mai ahi chu. Lalpa'n thamuanna ei piakte hi natna lai a le, thi lui kam ah i din un le, i pâk pei hun un le, dan ni phat tak leh Lalpa i pâk pei lo hun u le um dai chu. Kikhop ah, kikhawm ah biakin lampi zot thei lai pe pua, i kiang ah um ahi pua. I kikhop zaw lo têksia, i hung chau hun ah, ahiloleh damlo a, mani in ah i um a, khuang gitte i hung gâl het ah, pianthak ma ah, zu ka hung dawn tak tak ah, ka pianthak ma ziang ah le, biakin husa hi ka hung beidong tak tak chu ngainat châng nei sek ka hi chu. Ka insung a buai vek ta. Ka hinkhua hi ka chimchâk ah ka haisan thei pua. Bat ka hau deu deu ah, zan khat chu lailam guam dung tawlam deu khu, a Beulah Land kiti lak khu in ka lua a, in bahara pe zo lo kau chu, tha bangzat hem pe zo lo. In neite lup nung ah in tun tei tei a, in neipa tawh kimu leu in bahara ei don di. Ka nu khan chu ka pa hung phat leh ti thei mai a, ken chu Lal Jesu hung phat leh ti, ka law hung tun phat leh le ti theilo kha. In neite i mut masia kha chu in lût theilo kai. A ziak chu a hung tai maw, ei hung del zui diu kha la. Bang gual in i mutui leng le, in neite thaw ma ngei ngei hi ka pawt kit ngai. A genthei um dan chu. Ni khat chu septic tanki ding ka cho ua, nisa tum in thingpi in zu ka mang u. Ka kham khop mai, law kha zia khan. Nitâk ah chun ka chanaute ua hi 200 ei pia ua, tam tho ei chu zia lai 200 chu. Zia 200 a khan zu litre 15 kichaw zo, litre 20 kichaw zo ven ti zia lai chu a tam dan chu. Kham ta, 200 chu ka sakhau in ka kua, khawvel pumpi hausa pen gual in kingai mai kei. A ban hi ka cho suk a, ei la ngam ngam ka chu tham a lam a luang mang piak pek ing ni ka guat ai. Dum chil in ei chil ta ua. A tawp ah, ZRA town duty te khawlai a zan ah hiti patrolling a vâkte khan a hung tuak kha ua. Khatpa chu ka lawipa, pathum kha ka lawite, pasagi vel hung lak. Hiti chun, e, bang a ti kha la zep u ka lawipa u ti ei zepte la tai mang ta ua. Hi khat, zia gual lawm lawm min ei sawisa kha a siak batna ei nei kit u a sanchi chu ka hung dawn kit ta. In ka vak tung ta ua. Ahileh zia zan ah khan ka hung khat law chu ka insung buaina kha gen man pua'ng ka ti. Hiti niu lam ka lam ah khun biakin ah hin zingkal lam dâk 2 tuam vel hi in ka he. Bible hi khanglaite'n a hung sim u. Zia Bible simna chu vak zot nopna hi ka nei a, vak ngainatna hi ka nei a, hilele kei hi ding zo a kihelo ka hi chu. Aw, zia gual ah khun nun zalen neite lak in pang leng ka ut ne ka ti chu. Hilele zia lampi chu ei pui tung ding kuama ken biakin a kikhawm ding ei chial le ken tuak kha lo zia lai kha. Ka nidang lai hinkhua ka ngaitua leh kei Pathian chung ah hin ka kipâkna hi a nasa tak zet a. Hi gual ah chun zukham hinna neilote'n bawn Pathian thâk ngaina a hung nei châng um sek a. Nang Pathian a la nei ta, Pathian kochuam a nop ziate, a thamuan um ziate a nuam in a. Biakin sung in a hung u hen, khuang a khen ngai talo in, in mai zan kikhawmte hung khen tau ti i gam um nailo ahi chu. Meghalaya le um nai pua ven ti. Biakin a kikhawmte na nâk nâk chu mun dang ah va kikhop sâng ah biakin a kikhop chu i lungthim le na vâk ahi chu. Ahinla zia i lungthim a na vâk zing lai chun i taksa hin na thei ahi. Biakin le tum zo lo ah i um lai a, Bible le phet pei talo ah i hung chau a. Tichun i thuhette, i insung boruak, sum leh pai kidailo ziakte ah kinaknate a hung pawt a. Biakin le tum theilo i um ah khan le, thina lim guam haw maleng le thil phalo him la pua'ng ka, nang ka kiang in la um ngal a ti chu. Thamuanna dik tak la chan uh hi ka doisak tak zet. Thil dangte chu lim vut vut in kipâknate, a masa revival ziak a hung ah, program lopi tak mai thagau Pathian phatna jal ah Thagau Thiangtho nasep gualpi pi kha Lalpa'n ei pe kit leh, mitin hi bangtik lai le kei chu ready ka hi ti a, Lalpa hi khawvel ah um a, Lalpa ngâk zing pum ah khawvel mangtu i hiu hi ka doisak tak zet. I Bible sim lam uh lût hitin u, hun sawt hung mang lo ding ka hi ti kha ei la hetpiak unla. Ngaitiam un, Pa'n ei hepi ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi. Pathian chate ei sak tâk hi, a ti. Pa ka nei a, ka pa a thi ta. Nu ka nei a, ka nu a thi ta tu'hin. Ka inkuan uh khu ken ka va hawldaw a, ka pa khu ka pa la hi maw, ka pa dingin ei phal aw, la insung un la chate lak in khat in hung pang ka aw ti ah, ka pa cha hilo ka hi chu. Ka pa khan, ka nu leh ka pate ka het ma dai in cha in ei la hing u. A thisan un, a thisan un cha, a cha ding un ei la hing u. He pa ka ti thei ma in ama chu ka pa a la hi ta. He nu ka ti thei ma in ka nu chu ka nu a la hi ta. Lal Jesu Khrista thisan ah khan, he pa la ti thei ma khan, Lal Jesu Khrista Calvary tâng ah thing cross sung ah thisan ah khan, Pathian cha dingin nangma kha thagau in a la hing dai ta. Ngaitiam un, Pa'n ei hepina ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi. Chanchinpha Johan mun khat vak sim vak hitiu. Johan bung 20-na, Jesu'n a kiang un, Lal Jesu, Lal Jesu kha khawvel ah a hung in, a chanchin chomcha vak gen vak ka tin, zia chungchâng thu, zia bu sung thu ah a um zia, zia hun lai bang period a hem ti hetna dingin. Mi tamtak a panpi a, mi tamtak natna a sudam a, mithi ta le a kaitho a, phâkte a suthiangtho a, a sung ah gamhuai Setan lûtte a deldaw piak a, tichun, a panpi ngai tamtak a panpi a, a hun tawp ding kuan in zia zosia khan a hung hek tau a. A gam mipi vaihawmtu zosiate leh a thuneitu zosiate'n a hung do tau a. A nungzuite ziang inle la pakhat vang in, Aw nanghaw Jerusalem chate haw, a lungsiat la chan uh kha helo la hi ve. La nat tin cheng le hung sukdam piak a, a lungsiatna bang a te tu hi hemil ahi ti tak ahi, khenden in cross ah khan khenden in ti a kiko kit la ta ve. Lal Jesu a hung khenden tau a, a khetden ding kuan uh, zia bang ah a panpite'n pau kam phalo tin cheng a chung ah hung matte a lungthim nat ding dan kha. Tichun thina zo in a mission cha in, thân ah kipat in a hung thodok ta, Lal Jesu kha. Thân ah kipat a hung thodok kit ah chun, kei hileng ka ti sek hi thu hi ka ngaitua. Kei hi ngei ngei leng chu Lalpa sep ding a lei tite ka sêm zo ta. Tu'hin chu cross a thokna hoihai pen ka zo ta. Thân thim lau um pen chule ka va ludok ta. Tu'hin kaithaw in ka um ta, direct in thân ah pat hin vangam hung zuan tang ka. Ka ning a tel talua, a lungthim uh a se thei talua, ngeng ngung tawl uan, a mi dem hat hat thei uh tawh, a chip chip thei uh tawh, mêl uh se nalai. Ka kal theng dai dai chu. Thân ah kipat a thaw kit ah chun kal to mai lo ah chun, nungzuite khan thân a ve ta la um ta pua. Khenkhatte chun Lal Jesu kha a thangai uh. Tichun a va hawl ta ua, a he ziang thei ta pua a, a kiang un a va kipuang ta. Zia va kipuanna thugen chu Jesu'n a kiang un, Ei tuk in, tu tiang hinle Pa kiang ah, Pathian kiang in ka kal to nai puai. A nuai a hung thugen hi, himaleh, ka unaute kiang ah, a thi masang ah cross ah a khetdenna ziak uh kha, sakhaw lam ah mi pha tak takte, thiampu lalte, sakhaw lam ah pauchap pei tak takte, an ngawl ah mitkaw thuk hel hel ah an ngawl ah pauchapte, sawm ah pakhat pu ding a nasan pete, thiangthona kawng ah kisukbuak ding lau ah maikhu hel khop ah kisûmte haw kha, Lal Jesu khan, Nanghaw gul suante haw, a ti. La pau diabol chate la hiu, la pau doi gual bawl la nuam sek ui, a ti. A vau ek ek mai, a lung hi a na tak zet a. Zia diabol cha a ti, gul suan a tite chu tan dingin ama chu van ah kipat a hung ai ngal a, a tatna ding, a zaw theina ding chu cross kha hi. Cross a tun ma in a gai a, maleh cross ah chun diabol chate chu a thisan in Pathian cha dingin a thak in a hung hing ta. Ka nu'n a thisan in ka inkuan uh ka pa cha dingin ei hing a, Lal Jesu Khrista'n a thisan in Pathian cha dingin ei hing ahi chu, Pathian chu pâk in um hen la. Ka mêl hi en leu chun, kisuan la mêl hi chu pu lo ding ahi ngai ding la hi va. Ngengngung an ei ti thiam ding la hi va. Hilele ngengngung lo kai kha. Ngingngeng le hi diak lo kai kha. Vaiphei pa ngingngeng an i ti le chu, ip la na, ip la tâp luatna hi ngengngung an i ti le chu, bang ti deu de. Bang gen ti mu, na un mang sek deu leu nute haw khan, chate haw khan ngengngung an la ti vai le chu, a lian deute khai tina. Nang chai la neu neu tawh la gilo hi lam ngingngeng an i vak ti haw maw. Kei hi kisuang la thim kei ta hi, tui dâk 8 leh kim hung hi. I sermon uh chia ai aw, Thagau Thiangtho in malsawm ai aw. Thu poimaw tak ahi. Bang ham ham. Cross a na a sep zaw pêk a, gul suan vangam lût theilo ding, Pathian lungnatna pêl theilo dingte zosia gitlona pua in cross in ama chu a thi ta. Zia zosiate chu ama'n a puak hilo in, Pa'n a chung ah a bel ahi chu. Tuni Isai in i sim tau kha. Ama chun i dukdak lonau, i man theilona zosiau ama chung in a nga tai, Pathian in a nga tai ti kha. Zia chu a hung zo ta, a hung thaw kit ah chun, ka zo tai, cross ah genna, zawna thute kha, cross ah zawna thute kha, tuzan hun hin va sui man ta pua hitin uh, i sermon hung sawt talo ding ahi. Zia tak a hung thaw kit phat ah chun, cross ah zawna kha ama â ding ah va zo ah, a champion ka hi ti lam hilo in, nang leh kei â dingin ei zaw piak kha la hi lai zang a. I zawlote ei zaw piak kha la hi lai zang a. I hi theilote ei la hi zaw piak kha ahi lai zang a. Tichun a hung tho kit ta. Thina kipat a hung tho kittu chun, Pa kiang in ka kal to nai puai. Himaleh, ka unaute kiang ah, Jesu'n ka unaute ti, Hebrai ah khan, ka unaute ti ding chu a zakcha puai a ti chu. Nang leh kei migilo hi maw, ka unaute ti ding a zakcha puai a ti chu. Bangziak a ken Jesu hi ka zachatpi sek? Zia bangpi migilo hi Jesu'n ka unaute ti ding a zakcha puai. Zia gual ah chu a hung kisiam him a kul ngal a, Hebrai in a zik ahi chu. Tichun a hung gen hi a lopi dan chu en leu chun, ka unaute kiang ah va chia inla, a kiang un, ka Pa, la Pau. Jesu'n ka Pa a ti. Kuama'n nêl ngam pua'n a, Jesu'n ka Pa a ti hi. Maleh nang leh kei in ka Pa vak ti kisuang la sek. Bible thutak i mat lo ahileh chu kisuanlâkna kidim ngut chu ahi. Thagau a hilchianna i don lo ahileh chu kisuanglâk ngut chu ahi. Maleh ei hi chu a kisuanglâk ding i hi mi hi. Maleh Jesu bangkim ah chun thuneitu, lei leh van a thuneina zosia ka kiang ah piak ahi tai ti pa chun, ka Pa chu, nidang ah chu la pau Diabol cha in, Diabol cha chu cross in a khen den tau a. Thokit Jesu hinna piak a um tâk ziakin, Diabol chate chu Pathian cha ding ah thisan a khan hin ahi tau a. Ziaziak ah chun zia thisan a hinte chun, ka Pa ka ti hi, nang un le ka Pa la ti thei tau a. Ziaziak chun ka Pa, ka Pa, la pau a ti thei ta. Nang un le, ken ka ti guan nang un le ti thei tau. Ka Pathian, la Pathian kiang un ka kalto nai puai, a ti chu. Ei un i ti hilo, ama'n ti theina ei pia. Ei u kitan hilo, ama'n ei tat. Rom a i sim u khan, thiamchansakpa chu kua hem? A hung thi a thokitpa ahi, Pathian khut changlam ah khin a hun um a. Thiamchansakpa chu hitin gen ta leh, eima kithiamchan in Pathian in thiamlo ei chan leh chu, thiam i kichannau khan dam zo puai tiu. Ahinla tuni'n Lal Jesu Khrista nasep ziakin khawvel pumpi a mi zosia hi Lal Jesu sepna jal ah chun Pathian ma-âng ah thiamchanna chu Jesu min in i nei tau. I nei tau ti kha i sepdaw hilo in, ama zawk in thiam ei chan ahi chu. Thiamchansakpa chu kua hem? A hung cho ta, kua hem thiamlo chansak chu hung ti. Pathian in thiam a chansak. Bangziak a kua'n thiamlo chansak teitei? Sun kikhop pel a kha, gari ka va lâk vak leh ka vai gei a, an ne dingin a bawn un la kitiang u ziak un, ei la en sâl u, ka chanaute'n a hoi hai dan u chu, ei le sâl u chu, nang ziak ah kikhop vai gei di ta. Kisil lo leng lei theilo kha, ka kisil leh dap ka hung sa, ka kawtlum ka hung âk a leh tuin sa ka hung sa ta. Ti chu ka gen nop ahi chu. Va kan ti hawi le i pansak kawm kawm leh pha in ka he. Rom bung 8 ah khan hitin a hung gen ta, Pathian in a guat dungzui a a kote, ama hepite â ding ah chun a phatna ding un thil bangkim a bawlpiak sek hi ti i he ngal un. Chang 29na hi ka doi tak zet a, Pathian chun a chapa chu a hung ti ta. UPC te'n chu tak, zia i sermon uh hi, khai, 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 Pathian chapa nei hem e, hung ti zel di hi ua. Hilele, Bible a ti ziakin a nei hina. Ahi thei di, o, Bible zilte hon le, a hung ha zil tam deu, ahi thei diam ti hoi hung ha mat u. Le, Mizoram pastor pakhat chun, kei Bible a ti chu ka taksang hi mai. Jona kha ngapi'n a val a, ni thum sung ngapi sung in a um a, ti haw kha a hung sui sui lei thei diam ti haw kha sui. I pa chun, ka taksang hi Bible a ti leh, Jona kha ngapi'n a val a, ni thum sung ngapi sung in a um hi, ti kha hi. Jona'n ngapi a val a, ngapi chu a sung in ni thum a um a, a lodok hi ti leu le ken vang Bible a ti leh chu ka taksang hi ti chu. I ti hawi a fu pen mai. Pathian chun a chapa chu unau tam tak lak ah chapiang masapen ahi theina dingin a ti. Pathian cha masapen chu Lal Jesu Khrista hi ahi. Tichun Lal Jesu Khrista thisan ah chun Pathian cha ding chu cross in a hung hing ta. Nang leh kei hi hi va. Tichun Pathian chun cha tam tak a hung nei ta. Zia cha zosia lak ah cha upa chu Jesu Khrista hi ta chu. Bang in a ti, ken hilo, Bible in a ti. Mihing a siam hi, Pathian in mihing ei siam hi, Genesis a khan i et ahileh, ama kibatpi in mihing a siam a ti i mu. Ama kibatpi a siam chu, a kibatpi ma ah tung thei talo i hi ua. Ama batna neite chu Setan batna i nei zaw tau a. Ziaziak ah chun sukmangthai ah Pathian kibatna nei ding thei talo i hi ziak un, Pathian chu a lungkham tak zet a, bang law di ka ta di aw a ti. A tawp in cha dingin ei siam danglam ta dai mai, hallelujah. A kibatpite chu cha dingin Calvary ah khan ei hing ahi chu. Pathian cha ka hi ti tang un. Bangziakin? Pathian cha la hi ziakin. Bangziakin maw? Cross ah khan a thisan in a hung hing tai. A poimaw khop mai. Pathian chun a chapa chu unau tamtak lak ah cha piang masapen ahi theina dingin, a hetlawkte chu a chapa gual dingin a guat lawk a. I sim suk ahileh, châng 31na in, zia thute ah chun bang i gen ta diam u? Zia thute ah chun bang i gen ta diam u ti le chu, a masa khan thu lopi, thu poimaw tak a um a. Zia thu lopi chu bang gual in nêl gual in, bang gual in nêl kal gual le le, nêl kal gual lo khop ah, thu kichian, thu dik leh thu pha ahi ziakin, zia thu chun bang gen ding kem, amen ka piak mai ngai chu lam a tina ahi. Zia thute chun bang gen ding ka hi ta vem? Hung sim suk ka aw. Ka ngainuam thei khop mai zia Bible châng hi. Pathian ei lam ah a pan chun kua'n ei do thei ding hem? Hallelujah. Pathian ei lam ah a pan chun a ti. Pathian ei lam ah a pan chun kua'n ei do thei ding hem? A lam ah panna châng i hetlo lai ah khan, Pathian chu i lam in a la pang dai ta. Mêlma i zaw lo chu ei la dopi ta. Cross in a la zo ta. Hallelujah. Pathian i lam ah pan chun kua'n ei do thei ding a hem? Tuni tiang in le zia thagau lam thu bep lo ah chun, tuni tiang hin Pathian ka lam ah pan ziakin, hêksiatna kâl ate, mudana kâl ate, tâksapna kâl ate leh mangthai nailo ka hi chu kei hi. Ka gari ah khun Philippi bung 4 châng 13 ka tâk a, ka lungmuanpi ma ma ing ahi. Gari hêk ka kizil chur chur a zaw kha hêk mai ka hi. A hung gip theina leh hi mai, a dang bawl thei neilo. Ka kihêk ti le chu, ka hêk ti le chu, ni thum sung hi first gear in ka tai a. A zaw in second gear ka hung zil kit a. Ka hêk kha chu ka he chian a, gear haw kha chu. Tu hi chu steering haw bang chu ze. Hi lam a Aizawl tawh kikâl a, Silchar tawh kikâl a, Shillong tawh kikâl tai haw hi ka hung tai khêl ve. E, nui kitang un aw, mawk tai theilo ai. A kuak dan chu, a kuak thei dan chu, ka lawite haw tawh kimu theilo kei veu. A kuak thuk thei dan chu. Kuak thuk thei. Se ngei ngei le law ngaina um lo. Kol lak a siat kha kha ka lau khop mai a. Siamsak dingin workshop hawl den kia he ti khel kha kihelo kha. Kia he ti khel kihelo kha ka lungkham khop mai hile le ka gari khun ka tâk a. Philippi bung 4 châng 13. Ei hi hatpa Khrista jal ah chun bangkim bawl thei ka hi. Ka dinpi ei chu. Ka camping centre uh thupi ahi bawk a. Ei hi hatpa Khrista jal in bangkim bawl thei ka hi. Ka hinpi chu. Pathian mi têlte chu kua'n hêk thei ding a hem? Thiamchansakpa chu Pathian ahi ngal a. Aw, zia thute chun bang gen ding hi ta ve? Pathian ei lam a pan chun kua'n ei do thei ding a hem? Gensa ut um khop mai hile le, hi ti khan pêt ta puai tin uh. Ei gensa la tam tau a, nuai lam ngen chak en ding ka ta ken le. Zia thute chun bang gen ding hi ta vem? Zia thute chun tuzan hun ah hin unau, ginlelna guam in la ding a, cross hi ginlel tak tak in la ginglel a, cross hung ginlelsaktu kha cross en lo in nangma la ki en a, la ginumnate la en a, la kisûm theinate, la thiangthonate, la phatnate la en a, cross lam en lo in la um a, zia chun ginlelna chau a hung hingdok ta. Zia ginlelna chun a hung kân a, Pathian in a hung hepi ziang hile, la lungthim pawlawng in taksak leh chun le la lunggil ah hin la la lût thei ta pua. Zia gual khop ah umte â ding ah chun tuzan zia thucha hi Lalpa'n la kiang ah a hung hetsak nop chu ahi. Zia thute chun bang gen ding hi ta vem? Pathian ei lam ah a pan chun kua'n ei do thei ding a hem? Ama chapa hial bawn hawilo ah i leng ua thasâng hun pepa chun thildang zosia leh a thawn in ei pe lo ding a hem? Chang 33na in, Pathian mi têlte chu, Pathian mi têlte chu kua'n hek thei ding a hem? Khoi tak ah Pathian in nang leh kei hi ei têl? Cross ah khan ei têl. Cross ah chun mi tinglo tinna a um a, cross ah chun migilo damna a um a, cross ah chun mi fello felna a um a, cross ah kitawk dingin Pathian in cross ah chun nang leh kei hi ei têl ahi chu. Cross ah umpa chu nang â ding ah piak ahi, a felna chu nang â ding ahi ve, a thiangthona chu nang â ding ahi, a phatna zosiate chu nang â ding ahi. Calvary tâng ah kei lei hung pe, a ti chu. Calvary tâng ah khan i mamaw, pa bang ah i din phat leh i mamawte, zia khawvel ah lau umna mun ah i din phat leh i mamawte, khawvel in a zaw lo, thiamlo chan thei hilo, Lal Jesu Khrista chu Pathian in Calvary tâng in la pian ma khan a la pe tai. Pathian mi têlte chu kua'n hek thei ding a hem? Thiamchansakpa chu Pathian ahi ngal a. Unau, tuzan in nang thiam kichanna ding la hawl a, la bawl sual tak zet hi. Lalpa'n thiam a hung channa hin lungdam mai a. Mani'n thiam kichanna tiang ah pan hung la ah, kochuam ah hung lût ah, kochuam ah hung pangte hi mani kithiamchanna ding ah thilpha hung bawl ah, mani kithiamchan ah kochuam hung pang hi maw, kochuam ah phachuam ngailo, kochuam khenzâktu hi zel. Maleh Lalpa'n tinglo thiam a chansak hi kihete, kochuam ah um phat u le midang â ding ah malsawmna hi sek au chu. Ngaitua det det ti mu. Thiam chansakpa chu Pathian ahi ngal a, thiamlo chansak chu kua hem a tel. Tichun, a tawp lam nai ta hitin, a khâkna ding, ngai ti mun, Pa'n ei hepina ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi. Nang va kisak gawk inla, Pathian cha khan a cha dingin le va kidon kinla, Calvary tâng khan a thisan in Pathian cha ding ah hin la hi tai ti tu zan hun ah hin Lal Jesu min in ka hung hetsak ahi chu. La pakhat ka vak sim lang nuam, dan i sak uh kha, Vaiphei la tawh Mizo la hin ka en kâl nuam a. Christian Labu number 41na, Khrista thisan lul tak pawt chu kei â dingin hinna lui, ti la hi ka vak gen lang zot nuam ah, a tawpna pen pen dingin, Khrista thisan lul tak pawt chu kei â dingin a lul ahi, a ti. A phuaktupa chun, launa le ginlelna kipat in ka thagau a chawl tai. Launa, van lûtna ding ah hin launa, ginlelna chu mi le a nei ui, nang nei gual ah khan. Maleh ka thagau a chawl tai, zia launa leh ginlelna pat chun ka thagau a chawl tai, bang ziak a mi in a ti thei u? Lalpa thunei pen pen in thiam a chansak tâk ziakin, ama thiam kichanna Pathian Pathian suk lungdamna ding a hawl lai in vang a thagau kha chawl thei pua. Maleh Lalpa'n thiam a chansak ahi zawi ti hi a hung hetchian ziak uh hi ngei in a. Aw thisan lui mak tak a luang, hukdampa na ka kipat, van tun tiang ah ka la ding chu aw thisan, thisan lul. Chang nina, a gitlonau le bawsiatnateu, a gitlonau leh bawsiatnau chu he zing ta pua'ng ka. Kua'n a ti? Lal Pathian in a ti. A nuai chang thumna in, ei pau hin a let mang dai mai a, ka hiat zingna gitlo bangma'n sumangthai thei pua'n a ti. Bang gen a hem le ka he dukdak pua hi chu. Ziaziak ah chun Mizo a hi ka hung mat ahi. Chang thumna in, ka sual ka hriat chhuah fo te hian, ka gitlona ka hetdaw zing sekte hin ei suthaphang a, thagau lam thil in ei sutha diam un, Pa'n ei hepina ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi a nasan a lawm lawm e. Tuzan i hi ding um sun chu, ka kipâk hi Lalpa, ka kipâk hi. Cha ding a maw lei sa, thiamlo chang i maw thiam lei chan, nial thei pua'ng ka, nang in thiam lei chan leh kei thiam kichan lo, thiam lo ka kichan hi, ka kigawt mai mai ahi. Lalpa, midang in thiamlo ei chan leu le na ka sa. Ahinla nang in thiamlo lei chan chu a khawk zaw. Ahinla midang in thiam ei chan in kei le thiam kichan in, midang in nang thiamlo ei chan le chun vang phachuam pua'n tin, nang pen tak in thiamlo lei chan puai ti la thu thiangtho ah ka mu ziakin tuni hun ah hin ka kipâk hi ti mai ding hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen la. Pauchapna hung nei ing ka. Lalpa, tuzan hin chanchin sia in khawvel a lut dim a, ka chênna gam ngei ngei uh, ka pu leh ka pateu tawh ka la pianna gam ngei ngei uh le chanchin sia, chanchin doi umlo, chanchin lau um in a tuam lai ah, Shillong tâng ah um unaute haw tawh chanchinpha, aw Lalpa, lei hepina thu ka het ka ngaithâk ding uh lei phalpiak ziakin kipâk thu ka hung gen uh ahi. Ka thu chu thilhithei neilo in kile kit pua'n a, ti in nang in la tiam a. Tiamtu la lopi bêk ziakin la thu chu a thawn in kile kit pua'n a, keimau ah hung tung hi a thawn in kile kit pua'n a ti. Tiamtu zuau theilo Pathian la hi ziakin ka gingchau ahi. Tuzan in a hin Lalpa, nangma cha ka hiu kihetchianna, Lalpa thiamchang ka hiu kihetchianna, la thu thiangtho, Lalpa ka simdawteu mangcha hin, Lalpa nang in Thagau Thiangtho in chian zaw sêm in, zia mun ka nutsia chan u hinleh ei delzui in ei hilchian piak dingin ka hung don hi. Ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don hi. Amen. Kan inkhawm kan ṭin dawn anga, kan za Pathian kan pawlhona turin Khristian Hlabu number 36-na, A hepina ka chawl in ka Pa'n ei hei tai. Kan sak tawp ah hian Pastor Vanlalchhuanga'n malsawmna in kan inkhawm in ṭin dawn nia, i lo sa ang u.